Asuhan keperawatan keluarga dengan masalah kesehatan asma. Demonstrasi batuk efektif. Warahmatullahi wabarakatuh. Ibu. Perkenalkan, saya Ramida Sari, saya mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Pekanbaru Pekalongan. Di sini saya akan mengajarkan Ibu bagaimana caranya untuk batuk efektif, yang bertujuannya untuk mengeluarkan sekret pada tenggorokan Ibu yang mengganggu jalannya napas. Untuk alat dan bahan yang dipersiapkan Ibu ada perlak dan alas, handuk, air hangat, bengkok, tempat untuk sputum, tisu, serta ada desinfektan, hand sanitizer, dan hand spoon. Selanjutnya saya akan memastikan Ibu nanti duduk, saya akan memasang perlak dan alas di tubuh Ibu. Ini siap, Bu. Ini siap, Bu. Saya mau memasang handuk di bagian dada Ibu. Bentar ya, Bu, menyimpan alat kita dulu. Ibu, selanjutnya saya akan mengajarkan Ibu tarik nafas terlebih dahulu. Sebelumnya tangan Ibu bisa yang kanan di bahu, terus yang kiri memegang perut, Bu. Ibu bisa ambil tarik nafas. Tarik nafas, Bu. Buang. Tarik nafas. Buang, Bu. Ibu bisa minum air hangat ini untuk melancarkan Ibu. Terus setelah itu Ibu bisa tarik nafas seperti tadi. Nanti saya ketika tarikan nafas yang terakhir Ibu bisa mengeluarkan dahanya ya, Bu. Ibu bisa mulai. Tarik nafas. Tarik nafas lagi, Bu. Tarik nafas lagi, Bu. Sekali lagi. Keluarkan, Bu. Baik, Ibu, sudah selesai. Saya mau menerapkan alat pendahulu. Ya, Bu. Begitu langkah-langkahnya ya, Bu. Nanti Ibu bisa. Baik, Ibu, pemeriksaannya sudah selesai. Apakah ada yang ditanyakan, Bu? Tidak ada. Baik, kalau tidak ada, saya cukupkan. Terima kasih.